Ассаламу алейкум, массаьрга. Пулемётчик, гранатомётчик. Асхьаби. Ассаламу алейкум. Лардай. Цхьа жима разминка дӀадуьйла вай тӀаккха. Моментом пулемёт хьалавоккхур ву, дехуьйтур ву. Ого, вуьйтур ву тренировка. Хьалава, ву, ву, вело. Тахана интернет-пространство ду-кх, Instagram, YouTube, вай заманахь цхьа неотъемлемая часть ду-кх интернет ю. ТӀаккха дукхахболчара цхьа шен дегӀан ойла а ца еш, цхьа наха дечуьнга хьоьжуш волу стаг чу хьежа а хьуьйжий, цара динниг дан деза ас олий. Цара санна а ца до цо, кхин дастаме а доккхий гӀуллакх, кхин сонта а волий, кхечара пӀелгаш хьийжо. Делахь стаг вац. Делахь ма сонта стаг ву. Делахь ма хьашт воцу стаг ву. Делахь ма оьзда вац. Стенгахь юьту нохчалла? Мичахь ду цуьнан, ас со бохуш долу, тӀехьаьжча цуьнан наха халкъо къонах аьлла цӀе тиллина цуьнан яцахь, хӀора нохчичун дагахь кӀеззиг йолу нохчий къонах аьлла цӀе ю, и цунах цо ша йоккхий йиш ю. Хьо хьайн лааме а ваьлла, хьо нassa а ваьлла, хьо сонта а ваьлла лело волча, и цӀе хьан бухара дӀайолуш ю, юха хьуна и ялуш яц. Йовш ю-кх. Хьалхале зама гина кхунна, тӀеетташ бомбанаш, хьийзош къам. Уггар хала долу хӀума хьаьнна тӀехь Ӏовшар дара аьлча, вай нохчийн къам тӀехь Ӏовшина долуш ду. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, эзар шарашкахь цхьаъ бен волуш вац. Иштта волу къонах шен са кхоа а ца деш, ша цхьаъ бен волуш, шена тӀаьхьахӀоьттина кхо-виъ стаг бен волуш, шен доьзаллин са ца кхоош. Юхавалар доцуш, бакъала цо бина болу некъ онда некъ бу, тахана кхин хӀумма оьшуш дац. Хьо стигала хьалахьаьжча, силла стигала ю хьуна гуш. Кхин хӀумма ца хилча, ахь доккхуш долу сатоьар ду-кх ойхьаза. Ламаз, мархица, бусалба динца хьийзош къам дац, и де алар доцург. Суна новкъа деана кху дона аьлча, со даима а чу хьоьжуш Ӏаш ву со. Похоже. А, ты такой, ты не мужчина. Эццер шов и ца хилча, шуьга цхьа хьожур вац. Ле цаьрга хьожур вац. Это им нужно. Стаг вац муха олуьйтур ду шена. Ле сонта муха олуьйтур ду шена. Вай цхьа борш нах ма ду вай, валлахӀи, дона. Суна чӀогӀа эхь ма йитара. Вы молодёжь, дон, вы спортсмены, дон, вы, наоборот, должны показывать, дон, с лучшей стороны. ТӀаккха аша иштта гойтуш хилча, хӀокхахь Нохчийчохь къонахалла, стагалла хила еза бохуш, вай и чу дуттуш ду. ЦӀера арахь болу, аша лелош долу хӀума хьовсий, тахана вахьа вара бераш, стаг вац, цхьа борш вац, эцинг аьлла, вукху вежа аьлла, хӀокхо хьарбо, цо элира, хьуна вукху аьлла гирий бохуш, и хӀума хила дезаш дац, хӀораммо шен ойла еза. Аша, наоборот, шаьш тахана гуш дуй, масийтта миллион просмотр ма Инстаграм чохь. ЦӀа ахь вахьа а хиъна, ле прямой эфир йина баэсан, цӀа вахьа а йилли камера. Хьовсал, вежарий, ай. ЦӀа хьайна выгодно верг я, йина ма яц, суна-м ца гина, шайга листать йина, ас йийсар вахьа а хиъна. Нийсса ахь нохчий тӀекхуьуш долу берашка дона, нийсса ахь кхайкхам деш стаг ян сан. Хей, вежарий дона, хьовсал, иштта шу леладо, да, нийса дац аша деш стаг. Наоборот, цхьа вай нийса пример еш. Цхьа хьалале нах валар бахна баккхича, суна олуш ма хезна дац. Къонахой бойур болу зама тӀейогӀур ю вайна олий. И хан Дала тӀе ма кхачойла вай, ле вайн цӀа ма гойтийла. Къонахой байна зама хила йиш йолуш яц, хӀунда вай нохчий ду. Вай хила йиш яц кхин тӀе. Лечча стаг хуьлуш вац. Стаго ша вевзаш ву ша. Ахь лелош долу гӀиллакх, хьоьца лелош долу гӀиллакх. Хьан лелар, хьоьца лелош дерг. Ахь олуш долу дош, ахь боккхуш болу ког. И ша дерриге хьо къонах хила гӀерташ ахь лелош ца хилча, хьоьца и нах хьалийла ма дац. Хьо тахана цуьнца гӀиллакх лелош долуш, хьо кхечанхьа цӀе кхеташ, хьо кхоя ма дан делла, стаг вац, хьо Ӏамал чӀогӀа гӀиллакх лелла соьца аьлла. ХӀораммо ша-ша нисо еза. Вай паччахьо тахана Рамзан Ахматович, Дала дукха вахавойла вайн дона. Дика чӀогӀа шаьш гайта боху дона. ТӀаккха вай аренций кхечахьа дона, вай гӀо цӀерш хьоьжуш хилча, вай нахана нах хетар дац дона. Вай пример юьйцуш, вай ваьш пример гойтуш дона, лела дезаш ду. Со баккъалла шу вовшах тӀе лара суна хӀун дара. Суна лично сайга хеташ дерг, ас шуьга дайта лаьаш дерг. Суна шу эцчухула лела ца лаьа, и организаци шу хочне хойтуша, шу эцчу лелаш хилахьа, юха тӀаккха и дӀадолур ду хаьа суна. Дийцина долу хабара цуьнан соответствовать дан дезаш ду хаьа ма хаьа вайна. Дош аьллачул тӀаьхьа, и дош хьуна тӀехь хьуьнал деш ду-кх. Айхьа йинарг бен хьуна цӀе хир яц. Шу шадерриг молодой ду, шу даккхий дац шу. Шу шадерриг къонахой ду, нохчий ду дуьззина дона. Шайца стагалла лайош дона. Цхьана дикачу нанас, дикачу дас дона. Хьалакхиийна ма ду шу дона, шадерриге. ТӀаккха дехар ду шуьга, шайн бой ян лаьаш дуй, меттехь. Замминистр спорта ву шуна. Скажите, в какой день, в какое время дона вай баа йиш йолчу хенахь, вай ИГАЛ-с юкъахь шай баа йиш ю дона, если хьалхарниг ю-кх. Эцу ваха чӀогӀа хала ду яха, суна сан шайга спортшкола дона, вай министерство спорта юкъахь ша, эцу кечвертах мел долу бер, эцу юкъа даха лаьаш ду, хӀунда эцу чуьра да перерасти дан ACA дона. Нохчий суна юха тӀаккха кхечахьа хилийта ца лаьа, аша баа йиш йолуш ю шуна цигахь тоьлларш. Цигахь хилча шозза гонорар дукха лур ю шуна. ГӀалатло ца йолуш цхьа а вац. И тагахь догӀуш ду. Ледарло йоӀе гар ю. Цундела дика чӀагӀо хийцадала дийша ша дерриге. Наха бина харжам гӀоле дела. Къонах ву, и къонах ву. Ледаром ю, ледаром ю олий. Дала вай вовшийн марзонах ма хьегадойла. Дала хӀума маьршонех ма хьегадойла вай, хӀунда вай чӀогӀа дика Ӏаш ду шуна, юха тӀаккха Дала хастам бина ца довлал. Вай Веданахь хьайиллина самый дика дона спорткомплекс ю дона. Цигахь хазна ясна дика именитый спортсменаш хуьлу. Там дона. Именно это вай цӀа мел валийначун бесплатно дона. Первый кхо бой дӀаяллалц, и кхо сбор полный бесплатно цигахь. Хьайн питание хир ю, проживание хир ю. Я что имел в виду, когда рассказывал на чеченском всем, что, как нужно быть, кодекс чеченца. Нужно исправляться. Просто ведите себя достойно, и всё. Больше я ни у кого у вас ничего не требовал. Мы раньше и показывали, как мы умеем воевать, какой мы храбрый народ. Сегодня мы должны показывать наши умственные способности. Мы все братья, мы чеченцы. Если даже я нигде не работаю, я просто могу тебе позвонить, сказать: «Эй, брат, послушай меня, не делай такого, мне это не нравится». Вам пишут разные комментарии. Доходит до того, в конце тебе говорят, что ты не мужчина. Поэтому я хочу всем сказать, всем нашим ребятам, чеченцам, которые за пределы республики и даже и в республике, которые, чтобы они все понимали, что под его именем есть слово «чеченец». Если даже это и не задевает его, то это задевает слово, которое чеченец внутри тебя. То есть это касается нас всех. У нас же очень, очень красивый обычай, у нас очень красивые традиции. Если мы будем себя вести так, подрастающее поколение будет вести себя хуже. И поэтому такое мы не должны допускать. Вы молодое поколение, вы перспективные бойцы. ДӀалу аьлча, кийра садал дӀалур долуш, халкъ ду, мах ду, иштта хила дийш ма дай вай. ТӀаккха хаьа, хаьаш ду суна, дӀадуьйцу саг хеца, хьадуьйцу саг хеца. Хала некъ муьлха бу? И метта вай беш берг бу. Ахмат юкъа лата дӀаваха хала ду, хьалавала хала ду, хӀунда вы знаете, какие там, дон, ребята хорошие. Там, машалла, дон, Бетербиев Артур цӀа вогӀуш. Просто с гордостью, дон, с поднятой головой дуьхьал вахана сан. Хазахийча. Курбанов Леча, суна сан тренер ла вуй. Цо ша хьалха тренировкаш яр дуьйцуш, моццал халонгахь ша йина дуьйцуш. Цхьаммо цӀе ца йоккхучу хенахь, уггар хала хан йолчу Япони вуьйдина лелаш. Легендаш ма ю уьш, дон. Почему люди уже привыкают брать пример с плохих людей, а хороших, вот то, что нужно и правильно, не выбирают, дон? Цаьрга пример эца хала ду. Ас бакъалла юха тӀаккха боху шуна. Цигахь хилча дика условия хир ю шу. Нохчо вуй. Валлахи, цуьнан ваша Муса, дон. Муха цӀера араваьлла еш волу, хала волуш волу миска стагана. Дика доттагӀа ма ву, дика вайнчий ма ву. Сайл дика цхьаъ хилча дог йоккхур ма дац, эццал дукха буьйсу нохчий ша берриге. Цундела кхин тайпа шу, сайн даг чохь дерг шу дӀа ца волуш, сан йиш яц, дон, юха тӀаккха, я Деле пайхамара дон, шаьш долчуьнга дика цӀе яккхийтахьара аша. Вон ма лелахьара аша, оьзда гайтахьара аша, гӀиллакхехь гайтахьара аша, дон, таханлерчу дийнахь, хӀокху дуьнен чохь вай дош долу вай гӀиллакх, дон, нахана юкъа вай гойтуш делахьара, наха вайга пример оьцуш хаза гӀиллакх ма ду вайгахь. Цундела вай кхин тайпа хила йиш яц вай къам, иштта къам ду, Дала дика дина къам ду вай. Тахана вай региональный общественный фонд имени великого человека Ахмата-Хаджи Кадырова, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Шу ближайший бай шаре хаьа суна цхьаболчеран, хьенера ца хаьа суна. Уьш отменить дина ма хиъна вай региональный общественный фондо тӀаккха шен коммершал тера, шуна массарна по 50 тысяч рублей ахча даийтина. Дала сагӀа дойла. Шу Дала аьтту бойла, юха тӀаккха вежарий, дон. Аша гайтинарг бен хир яц шуна пример. Дика чӀагӀо гайтахьара аша, дон, дика дара шуна.